Apo murah ni? Gede-gede, Bang. Gede-gede, ya, iya, iya. Samo lah dia main jojo kaki ya, Pak. Itu tekak kan dia, Pak. Tu kalau dia apa mainnya, awak mangaja taruih, dia nyo lari taruih nyo. Apo ni, malam Minggu nak? Indak. Malam Sabtu. Oh, iyo, eh. Saya Sabtu, saya. Jan namuah lari. Ah, jan namuah lari. Gek, gek, main pudin mah, gek. Main pudin lah dia, mah. Main pudin mah lari dia, gek. Ah, nyo cidai urang tadi, gek. Bismillah. Bang, bang. Macam tu, bang. Awak dah takabur lah. Dah pandai main dah lah. Udin kok lapang, ah, sasaran ni. Ini cik karpet tu adanya. Mangko lari je indan ni. Sakit, sakit. Pincang lah, pandai lah kau lah, kau. Nah, muah lah kau. Tetenang, sorry. Ayo, oi. Ah, timbul lah. Kelebihan juga. Kelebihan. Apa, Bang? Apa deh? Apa, Bang? Macam mana lah? Kelebihan salam lai. Mama lah langkahi jangan terus. Beti, iko lah, iya sudah. Ni, iya. Tunggu nan, Bayai. Tunggu nan. Tunggu nan. Tunggu ya, tunggu ya lah. Antua. Alah lah, kita kasihan lah, Wak. Tak lah, Wak. Ada, Wak. Wak, bukan lah. Picik namo cepat mambulakang. Picik cepat mambulakang. Gantuang, eh. Lep lah. Tunggu jam 3 pulang. Ah, beda, beda. Ah, ah, ah. Tu lagi tu, ah. Ah, ah. Lagi celai cuma. Ah, baik celai, baik celai cuma. Ah. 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 Dua kaki tu tadi. Kaki. Macam mana?